Nijang Karbi Anglong Langbung Taradubi along ingdeng 29 Dumahi ningkan isek rong aje kapadopon. Labangso arong aje along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alohi sarpo manpeng pen chetongdun. Labangso amei along karlitang Sarsing Teron Langkung Habe angjirpi akibisi Kabon Teronpi aphan tame Doctor Tuliram Ronghang ahirjume hangsi archopon. Ke, kaita neli chetongdun, ning ta chetong ko, lang ta chetong. Ke Karbi Anglong Autonomous Council pen kami, je ilitum ajutang jubat kapecharji aphan. Je Dumahi arong aje kaita mane aningkanvang katalonji aphan. Tangka poisa kadure dokok iti, kesung dokok iti. Laso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 10 neli pachelong thapon. Lapen aningkanvang le thapon. Lapen parliament ahem open stage lapen ke open hall. Lapen neli chuning kapangdak kan sita alangtum kodak ma kekimji. Laso sunglor pen adim ma kelang masi important along sita next ke pangdak kan ke official government holiday pinangji pulo tame Karbi Anglong Autonomous Council pen restricted holiday ponlo, je pini abang ke, je Dumahi rong aje laso, je rong. Jok, jok.